Anyang aki din! Ay na, Donya! Pirmi mata nagdalag kailan grown one. Iso nga rod, asikat inayabak amang manicure kan mang pedicure kanya. Tada ito'y ti paglaingap. Ay! Expertise ko na met. Manang nanin. Katuan, si kalatan ti makamo no anya ti bagay ti agpa-birthday iti anak na. What? Anya? Ano? Agpa-birthday ka? Ni Junjun ko, am-amaw jay burida ka. Ay, katuan, jay pogi at teenager ka na yun ko amalabsa na makibas-basketball dita plaza. Ay, aguray ka man. Kaano ay ti birthday na? Inton Sabado nga rod. Ay katli karot ka pipintan sa na manicure, ken pedicure di aramide ken ka. Manang naneng, aguray ka man, ha? Ada ka di sa gana yung apansit. Nagchip mo tanday tapansit. Para marigrigat mo day ta. Ay, wanan niya. Spaghetti nga eh. Ay katado Fruit salad. Ay naadaw. Ada ka di litson? Damutan ati fried chicken. Ay na! Masosi no dalitson. Samo, pangalngalan iti mansanas. Ay sosi manan. Ay, aya. Ay, wan. Ay, aguray ka. Adamo ka mabalin mo apagorderan iti litson. Aguray ka. Ited kunto no madamdamaken ka. Taawagam. Ay, wan man nga raw. Tapno mas social ti birthday ni Junjun ko. Ala, rugyanak nga rudan alinisan dagiti kukum. Aguray ka, agpili ka iti kayat mo ay kulay, iti cutex mo. Lakay, ikanak man iti limagasot. Ano maya tili magasot? Pagbayad ko, ijay bakla ng manicure kanyak. Abay, awan na ba tinitiloan mo? Pagpalingkik day jay iti handa ni Junjun. Igatang mo amin? Ay katwan na tapno bongga. Malaikan na kun Masapul pa'y ngamin ay habong ka. Tapno sikat nga road. Ikan na kun iti limagasot. Tani agur uray ni bakla. Ay nyalakid din aya. Nagadungaminan nga amo mapagastuan. Thank you, iti dito inbayad mo kanyag. Sana bali anangina. Tanagmayat madagiti ko kom. Sumilang-sumilap ko naman. Sigurado ka, asan nga tuklap adagos ti cutex na? I'm sure. I'm strong, I'm sure. Ay na, makatawan day ta sana matuklap. Aywan kayam. Anyang oras yung birthday ni Junjun mo? 10:00 inton Sabado. Umayak to, Ay, katwan, umay ka. Salad, spaghetti, lechon. Anya? At apay litson. Ay, wala. Tapno mas bongga ni Junjun. Ay, manungay amin na kita sa gana na. Iso nga rod, akwin-kwinta amin. Ay, ko lang nga rodan. Anasasayat no da tayo langan ti agsasango. Agparti tayo langan iti manok kapag sasanguan tayo. Tapno saan nga ti umay, ay sus nagastos. Agtal na ka man si Kasimon. Nakaplano lang arod abinan. Nakalunak pa yun. Ipilit mo manan, ti kayat mo. Kahit umanay nga rod, day ta inutang mo, apag handa na.
kan, mabalin ang nayunak di inutang ko. Ay, katwan na, ante. Nayunak iti 15,000. Ne, anya iti paggastusan niyo. Di nga road birthday ni Junjun. Saan ka di nga umanay di inutang niyo a 20,000? Kurang. Kano nagngina mo tigagatangan ita? Ay, pudno day ta. Kat, nayunan niyo nga rod. Ay, katun maitad mo ka di itan, tapno mapanak agpalingke inton bigat. Ay, katwan, ante. Mabait laang, taagbilang nga. Inton bigat, kadwaan na ka mapanagpalingke iti saganam iti birthday Junjun. Ni daddy ti kadwamon, mama. Ay, jak kayat akadwa ni dadim. Nagkuripot. Yakpay nakaimbitar ka dagiti bisita. Dagiti babarkada ngay. Yakpay iday nayaban. Ay, katik samlat ta idan Yakpay nayaban dagiti teachers ko, mama. De, apay. Manu amin ti imbitaram aya. Aming amok, mama. Amangan mo't no kurang ton di saganam no ayabang pay dagiti teachers ije iskwelaan nyo. Kit ko naman abong ti birthday, mama. Jakki di ayaban idan. Ay, nagdagsin mo tindag ito ginatang mo, mama. Ay, san kan nga reklamo? Kasaganam amin dagita. Ay, mama. Tumagas naman dita. Sa dino, Dita pagkatangan ti sapatos. ay hagtal na ka man. Ano ang ti sapatos? Awan mo pa'y regalo ko, mate. Nagadua sapatos mo ije balay. Daan dagijayin, mama. Igatangan nak mo ti sapatos ko. Isun ti regalo mo kanya. Iyan anay ko lang aruden da iti kwarta. Agpagatang kamanin iti sapatos mo. Sige na, mama. Intag kita. Baring ada na kasale. Si ka Junjun tila pagkasgastusam. Nagmayat na iti sapatos ko, daddy. Naglagan nga ipag na. Nagpagatang ka man iti sapatos mo. Italaang mo't ta birthday, daddy. Oh, manuman ang tigatad na dayta. 4,999 lang mo't, daddy. Anya, nagnginan. Mapanak man langin makibaskibulan. Na, ay pasikat mo laman nun. Inton maumaam, agpagatang kantumanon. Dito yung manlangan nga iparabaw day talitsyon. Auwon, di tatang nga tilamisaan. Ay, naneng. Nagdakal mo tanday tayo in order mo alitso. Ado kayam ibisita mangan. Ne, nagatumot na nagili sumangpit a bisita. Di mo pa'y kayat. Bongga kan sikat day ti a birthday ni Junjun. Ay, agasam ti gastos. Umisem ka kadi. Birthday tay anak mo. Nakamisuot ka. Tuladem day tagkat-katawa litsyon. Anya, Ne, apay ngay taawan mo ting kabil daman sanas ijay ngiwat na to'y litsyon. Ay aguray ka man, tamapanak mangalay ti mansanas. Ne, ada ka mat. Oh, wala si ka? Ada ka man? Naimbitaran ka ay, ha? Ay, katuan. Apay, umayak no sana ka na imbitaran. Oh, sige nga, naimbitaran ka. Ay na, sa anak la naimbitaran. Siyak, tinagutangan ni Auntie Naning iti kwarta pinagsaganan ni Junjun. Oo, apay. Di mo't ayam mo, ay siya tinang cutex kadagiti kuko ni Naning. Iso nga oray dagiti kuko na. Ket super bunggations. Ni, dagiti samot ang kakabsat mo, dagiti sumungad. Aywan. Inayabak dagiti kakabsat ko, kan dagiti asawa da. Intugot naman tan dagiti anak da. Ay, nagato ka
ngayon? Kan? Adugayam di saganan ni John John? Ninsapay nanang kung tatang mo di kibkibinan ta. Ay, aguray ka man. Tayo nakagbiro kiti pagtugawan da. Di ta kapay? Di lang mabain mo't na ito'y abakla. Inayaban na mo't amin na kiti kabagyan nan. Kat saan mo't nga iso ti ag birthday. Kita manday ta abakla. Nagadot inayaban na kakabagyan na. Isudan ti nakapila, iji pilaan. Wan nga rod. Ay, isumat na itanadlaw ko. Manipod kalakayan kan kabakatan, aging da kaubingan. Oh, imbag tawan tintugot mo kabagyam. Mabainak mo't ang agayab. Ay, aguray ka man. Nagkakalmatan na itahambag mo. Ah, kas kalagbiyahe. Sa dino ayat ipapanam. Dito'y lang ti papanak. Pangyambagak itiyawit ko na ito. Oh, ay, nagdakalan nga eh. Ne, katsulitak ta saan pa'y mo't alakabayad niyan tinaning iti utang na kanya. Ha? Ay nalakay, kasano da ito yun? Ay, dinakman ko yutan nga ipan ni Jelingad. Ay, kurang ti handa. Ay, ikit na nagadumat nga minti imay abisita. Awanan ti kanan dagiti bisita ni Junjun. Interon sa mo tinabarangay ti imay. Ay, inayaban na pa'y nagiti kakabagyanda. Kasano da ito yun ngay lakay? Dinakman pagpanunutan. Tulungan nakmat ang agpanunot. Oho, basol mo. Apay nga min taging bitar ka. Nakatatuta pa'y. Ay na, mabait na kaon. Kita man eh. Lagi ka anakam. Isulangan tiraramidan na ti agisupsupo ti yawid na. Aywan, aguray ka tayo nakanawaan. Kasan ang makayawid ak itilitsyon? Nagaduda mo't nga giinagaw. Mirasol, Tiyakpay na nga nante, mabisina kaon. saan ka pa yanangan? Sigurado ka? Saan pa'y nga ron? Kano nagadun supot mo nga yawid mo? Ay na, may sasupot lang nga igaduday di iyawid ko. Ado pa'y ti bisita saan anangan. Ay na, auntie, dinakbagan iti kastata ni. Utang mo ti pinaghanda ni Junjun. Bakit? Nakaluto kan? Day tala ti pagalisto mo, ti agdamag iti makan. Ne, apay man na bakaungat ka. Awan ti may luto. Kita man day ti pagbagasan, naibusan. Na, awan na pulos ti bakas. Kan awan kwartak. Auntie! Ne, Umayat mo nagsingir! ne. Yay ka nakam. Umay na kan singirahin. Rumor ka, ibagam nga wanak. Na, unay kamatayin. Pagulbudan nakpailang may. Ingkanta na'y awan pagbayad ko. Ay, nyalakit hindi kastoy abiya kinaya. Ni auntie, umay kong singiran. Ay, Anya ako Jakmot maawagan ti number na. Ay, kuha ka na ka, nadanapanan na. Teteksak nung saan mo't nga reply. Ay, awan nga ron dito balay. Kaano sumangpat? Ay, iyak ka mo Ni, apay kasta ni auntie. Ibagayo nga aglinipat kami lang ng kabagyan. Naskan abayaran na, di utang na. Mama, agbayad kami kanon di school. Bayad kayo la, bayad! 5 gasot lang mo di bayadan mi, mama. Awan kwartak, dumawat ka kinidadim.
kunana, si kakano ti pagbayadag. Ay na, siya klaminan. Ada kano kwarta naking ka, mama. Anya ka day tataon. Ayan na aya. Ada yelikod, mama. Simon! Simon! Ang sarita taman! Siya klaminan ti pagdawatan nyo iti kwarta. At daya impadulin nyo kanya. Apay aya. Ako'y ka lang di tao'y. Nay, tanya ko mga itaramida. Siya, kaasiak ngagpampanunot no pangalak iti kwarta pagbayad iti utang ko. Ay, ket basol mo Nagkunang amin ka, ngagsaga na ka itinagado. Ay, sus, awanan ti gatang mo iti kanan tayo. Ay, ang problema ka talaga. Oh, anya ita, datayo tinakakaasi. Kalaban mo pa yan amin nakakabagya, magramanti ka na ka managutangam. Kung nagtumot kan ka ngamin, ha? Simple lang ti saganan ni Junjun. Ang ipilit mo matagpasikat. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Makapaapal mo dagiti caregivers anapanan iti abroad, manong. Ha? Kasla kayat kumuti agadal iti caregiving Nakaiayo dagiti bakit kan lalakay amaywanan. Ay, katsi ka man ading ko. No, lakit di ka ba alam nga igiddan ti pa nagtrabaho? Apay kit di na saan? Kabaalakmat, manong. Sakpay ti kunam. Isu na lang, taamang ano ti tuition fee ti jak kabaalan. Masigurado kamin adakkel agatad. Nang runa kat private school. Ala, basta mapan ka agin choir. Ibagam lang no kaano ka nga roll. Siya kung di makaamo iti pag-tuition mo. Ay na, agyaman ak unay manong Jordan. Agyaman ak talaga. Anya, ag-enroll ni Yumi ti caregiving ko naman ako. Hey, itaman pa yan nakalagip man ay ngagada. Wan ka no, tatang. Nakuna na ngamin nga umapal ka no kadagiti nakapanan ni ja abroad a caregiver. Bakit hanag gambagadal pa lang? Ni tatang mo't, anya lakit din. Bakbakitan nga ibagbagayo. Kano 24 pa ilaan titawan ni Yumi. Ha? Ubing pa iti kabsat ko, tatang. Iso anak ko nakkan ko, ano desidido lakit ding agadal, ay kat suportarak Katuwan ang araw, bukas na tinagtungtungan yung agkabsat. Ibagamkin ko na, tasay-sayatin na tagadal nukwa. Wan, tatang. Dakkel mat kat diti talag ko kiniyumi, Gaputa manipod adda kami iti elementarya, kat nautat ti kabsat ko. Isong awan pagdanagan nyo, tatang. Ken siyak ti makaam mo iti amin. Nas ka namang tudak iti 5,000 a down payment iti tuition fee, manong. Ha? Kanti pagbayad ko iti 2 pairs a uniform ko. Kahit, manong harod amin, ading ko. 7,500 amin Kaano kaya mapanag-enroll? Inton madamdama, manong. Kasta ka di. Kat ala agsagana ka nga rodan. Ited ko ti kwarta, inton madamdama. Ay, wow! Nagpintas mo tanda ito uniform mo, kasinsin. Ha? Ay, wala kasinsin. Kan, saan lang aday ti uniform ko tinapintas. No dikat, ad dapay anapimpintasak anang usar saan aya.
Anya lakit din. Kat syempre, napintas ka mo ta talaga. Ay, wala. Abay, itulokokit din nga, bagaman nagalasa. Sika talaga. Kat, kumusta nga iti panagadal mo iti caregiving kasinsin? Kastoy, mayat-mat, uray no maminsan kat marigrigata na. Adalat na kami nagiti subjects mi amarigata na. Kasta ka di? Nala, kabailam day ta. Sika apay. Aywan akasinsin. Talagang aramidak mat ti amin, tapno maipasak amin a subjects ko. Naimbag man gayam ta na panunot mo ti agadal iti kasta. Wan insan, makita kami nagiti caregivers a naka-abroadan. Ay na, makapaapal sika. Adamot lang amin ti friend ko nga imuna a nagadal. Ita, adamotan ija Israel. Nagdakkel ti sweldo na ijay. Kasta ka di? Eket say atem tapno makapan kamat ijay. Awan imposible iti kasken ka nga adu ti arapat na iti biyag. Ne, si Kamat Gayam, Yumi. Ha? Apay anak ka uniform kay ti kasta. Kuha. Di mo kunaan nga agad-adal kamat iti caregiving. Kasta nga rod insan. Kain-enroll ko lang hindi na panalawas. Anya? Ay, unay kamat na Yumi. Adumat ti course ang mabalin mo nga enroll. Ngam apay a caregiving pay lang. Caregiving laang? Ha? Ay, sakakit di mo't manang Gina. Saan mo't alaang-laang ti caregiving niya? Ay, yun nga lakit din. Makapaulat kamatan kasinsin. Kat, anya nga iti ad-adalan nyo ijay? Ag CPR, kas kada agpunas iti ubat. Ay, na yun ngay. Anya? O, kita anak, nag-enrollak iti accountancy. Mas professional a kurso, ngam ti kurso nga in-enroll mo. Sa anak mo't amakikumkompetensya manang Gina. Anya lakit din. Ay, dikta ka man lang. Amo, mama, nasabat ko ni Yumi itay. Naka-uniform iti blue. Ha? Blue? Wan, mama. Basta naka-uniform iti blue dito ayan tayo. Kaya't asawan day tang caregiving ti kurso na. Anya? Ay, na yan ni Yumi. Kaslawan sa bali a kurso ang mabalin na nga i-enrollment. Wan nga rod, kasla saan nga pampanunot. Ngam sa bagay, saan akasla? Talagakit di asaan nga pampanunot Ay, anya lakit din. Naimbag pa'y ti kursok nga accountancy. Ta saan ko nga ibain iti uray asino. I'm proud of it, mama. Rumbang laeng, anak ko. Iso nga igaid mo ti agadal. Tapno saan kanto amay pada ni Yumi. A caregiving laeng ti pagsak na. Ay na mama, iti kaanuman. Sa anak ama itulad iti kasinsin ko asaan nga pampanunutan niya. Ha? Sa bali ni Yumi, sa bali akmat. Kanya lakit din. Apay asaan mo man labi nagaan dyan anak mo, Manong Orlan? Ha? Binagaan? Wan! Apay, saan aya ang mabain iti kurso nga ini-enroll na? Nay, mabitlaag mo na. Kaya't mo asawan nakababain ti caregiving a kursaw. Ay naapo, dahi taabanag, saanan arumbang asaludsudan pa'y. Adumat ti 4-year course. Apay asaan nga iso ti ini-enroll na. Apay a caregiving lang. Anya lakit din. Anya? An-anwan na kumangay mati caregiving a kurso. Agpunas iti ay una yan. Makapaulak kayo. Ay, si kakit di may. Iti kaano man. Saan na nakakatkatawa ti kurso a caregiving? Kun may sa
Saan mo alaang-laangan na dyan? Pagkunaabat? Ay, apo. Kasayaatan nga ibagam iti anak mo. Agada laangan iti degree course. Saan a caregiving laang? Nagpadaan da nga ginatatang. Ha? Saan anakaskas daaw akas jay ti ugali ni Manang Gina? Gaputa mismo nga inana, kat kas jay mutlaang ti ugali na. Ay, sa bagay mo't kidi ah. Noan niya nga taaya tinakakatkatawa iti kurso a caregiving. Kan apay akas jay dalaunay amang tagibasit. Ay, unayin aya. Malabay amlat ta kaday na nakaw. Ituloy mo lang ta, ti panagadal mo. Ti panunutam kat saan nga isuda, ti mangmangtay, di ti bosbosa mo, ti panagadal mo. Ay, wan atatang. Anya ko mga min agapong agpaapekto a kadakwada. No way! Awan ti ambagday ti biyag ko tapno agpaapekto a kadakwada. Day takot ti kay kaya't kuking ka nakaw. Palaban ka. Ala, itultuloy mo day ta. Idi pa'y laang matkat kasyayan ti ugali dang agina. Paglainganda ti aguyaw iti tao. Wan nga rod manong. Ay, baybayan tayo latan na nakaw. Awan ti nasayat nga ipaay, ti pananguy-uyaw, iti pada tao. Isu aday ta kuma, ti saan yu pulos at tultuladay na nakaw. Ni tatang mat, iti kaano man, saan kami anaguy-uyaw iti tao? Wan tatang. Pulos asaan ming aramidan day ta. Nasayat nga ron no kasta. Basta ramidin nyo lang, tiyamuya pagsayatan yaw. Saan kayo nga agpapikto, ita nyaman namang mangagyaw. Aguli kami latatatang. Ay ngam naglablabas da akit. Makangag damat ah. Isudakit ti kalainganan. Kasla kaano lang, hindi nasabat kayo, nakaigam kayo iti karne. Sa ita, karne man ang timatyo, auntie. Kat anya nga rod ngay, kat ada nga rod paggatang ko. Anya lakit din. Anya? Ay, nanti, ita panawen, saan tay kuma alabsent agsiday iti karne? Nangruna ta saan kayo ngagtalab-trabaho iti usto? Saan kayong aglinget? Ne, anya ka din day nga ibagbagam si kabakla. Ha? Nagtured kamutan amang ibaga kanyak iti kasta. Idinto ta jay mismo nga anak ko, kat awan mo ti may bagbagana. Ha? Ay, ay, sorry, auntie. Concern naklaan iti salon at yo. Concern nga? Agbalin kalatan a concern iti bagem. Anya lakit din. Ay na mama, idi na minsan, karni tinapanyo ginatang asidaan. Idi rabi karni manen. Sa ita, karni manen deta ginatang yo. Anya lakit din aya anak ko. Kat ada nga rod igatang ko. Di karnilatan ati si daan. Ay, mama, nakunayo kanyak idi na minsan, amarigatan kayo nga umanges. Ngam sigilat namat ti panagsidayo iti karni. Numabalin, dagita ko maa-foods tiliklikan nyo. Mabalin mo't yung sida, ngam sagpaminsan kumamot Amuyo mo't nga adda sakit yo. Saan ban nga nagadua sa umdita? Agina nagakit din, tamapan mulutuan da ito'y sidaan na ginatang ko. Siya kumangam nasakit ti bagbagik. Anya? Lakit din. Mabisi na kon. Ingkagluton. Mama, nakaluto akong iti sidaan ken rice. Manganta nga ro din atap no makatumar kayo iti agasyon. Mama. Apay ngay, kasla saan matan mo mang angas na inak? Mama! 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 Ay, nahawa na talagan! Ay, mabit lang! Inakagki daw iti tulong ti karoba!
Ay, nananaw. Diyan mo, Uncle. Kalat-latan ana unconscious. Diyan mo no anya taramida. Accountancy ka, saan ka de? Ay, kat bilangan mo na, numanupay ti biyag na, anabate. Accountancy ka nga raw. Wag. Apay ni Auntie Mona. Napukawan iti puot kasinsin. Pangaasiyo, umay kayo kumahan. Awan ti amo kapag kidawak iti tulong. Hey, Auntie, are you okay? Hey, Auntie, can you hear me? Unconscious at talaga ni Auntie. Anya tinaskin nga aramidan tayo, Yumi. Ay, kat umawag tayo laangan ati EMS. Kalpasan na, i-CPR ko ni Auntie pag ururayan tayo ti emergency medical services. Ala, darsam ating ko. O sige, mabait lang. Hello, 911. I'm Yumi, calling from Barangay Nagsuswan, beside Anyalakitin Studio. I found my Auntie Mona unconscious. I need ambulance as soon as possible. Ha? O, mabait lang ha. Urahin tayo biit pa. Umaydan. Mama, at puhot yun. Adak mo dito'y ospital, anak ko. Kun mama, inyag da ka itangay takal na at matan anaawanan kayo iti puhot iti balay. Naimbaglaangan at adda ni Yumi. Amo na tinararamid na. Anya, Nasyak laang ay na amangan no natuluyan kayon. anya ka din dayta nga ibagbagam. Kaya't ko pa iti agbyag iti napaotan niya. Mababainak kini Yumi, mama. Katkatawaan taga po iti kursuna. Ngam isumat tinakatulong ka data. Napabilibak pa'y gapo iti na may anakan ka. Dakkel gayam ti may tulong dagiti caregivers iti biyag ti tao. Kasla marunawak iti bain, mama. Oh my gosh! Takayo pa talaga tinangipan kadakwada yung ospital. Saan anda kami laang? Imawagak iti EMS, nag-response damot adagos. Isu ati nangipan kadakwada iti ospital. Anya? Madanagan akmat ata iso ti damo anang i-applyak iti inadal ko no kasano ti aramida no dati unconscious a tao. Tangita ko matikitahin da nga gina. Kundi uyaw da iti kurso takin kurso. Di accountancy anak na. Amuna ayat ag CPR. Hay, anya laki, di nga minen ayat tinauyaw at tao. Bay amon tinapatag kat na aramid ko ti kabaelak. Kan amom, naragsakak na nakatulungak uray kaskasano. Ngam ni manong ko ati makapaelak. Taapay. Agasam man, madandanagan lang arudan ni manang Gina nga imay di balay. Imbaga na pay lang nga accountancy kakot bilangam latan no mano pa'y tibiyag na anabati. Ay, apo ayan ni manong ko. Anya? Maala na pay lang ti agang angaw kat kasday lang arudan ana unconscious ni Auntie Mona. Angaw na laday jay. Ngam angaw nga at danayon na akwa. Hay, nauyaw damot ngami nga gina. Sa bagay mo't kitdi Iti day nga imbaga ni manong mo. Ami reason nakit di kuma dagiti pananguyaw dakin ka. Ne, kung naklagit din o asino ti tataulan ti aso, si kamot kaya man ang Gina. Aywan, imayak, na imbaglakit din tadak. Anyat maipay ko kan ka. Umayak la kumaagyaman kan ka, iti panang tulong mo kada kami kin ni mama. Ha? Ay, si kakit dimot. Awan day jay, basit abanag. Makunkonsensya ak ngamin, gapo iti pananguy-uyaw mikan ka. Ngamni, si kamot tinakatulong kada kami. Kas itinakunak, basit abanag manang Gina.
Adal day ta kada tayo, asaan nga amin abanag, at ipanagkitam kat basit, uyawam kan katawaam. Ha? Uray accountancy ka, wanuan niya dita at degree course. Saan anasaya at amapan mo kat katawaan ti short courses? Taadumot dagiti at adalan mi nga awan iti degree course. Kasinsin. Ala, umunod kakit din tagkapitapay. Naglamat, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Pautangan nakmatan na, iti anakan sigarilyo antay. Ay, sanak man nga anti-antiun. Sanak nagpapautang iti arak kan sigarilyaw. Bayadak to madlangin ton bigat. Pangalaam ko may ti pagbayad mo. Awan to pa'y trabahom, day talagin inom ti ammom nga ramidon. Di mo ayam mo. Nga adda kamagya kay Jabrod. Asinaw, Ni manong ko, Carlito. ha? Nagabrodan ni Carlito. Nabayagan na. Diyak na damdamag ah. Nagabrodan na. Jay katal. Electrician jay. Ay, aya. Wan, dakal ti sweldo na. 60,000 ko naman. 60,000? Kiwan, makabulan lang data. Nagdakulan. Wan, dakal iso pautangan na kaon. Nuagi pa wait, bayada ka da gusti utang ka. Kano nga gipawait? Kada katapusan nga gipawait. Pangalawans may. Ay, agin inom man ang ito'y alalaki. Nangalaan na nga tayo iti kwarta na ayang igatgatang na iti arak. Ay, di mo kutkot yan. Dahito yun magtitulami saan ha. Nangalaan iti kwartam. Ay, kat inutang ko. At dapat lamang ipautang kan ka? Ne, apay kumasa andak apautangan. Adamot pagbayad ko. Ay, itad mo amin kanya kasweldom aldong. Awan ti mabatikan ka, tapno awan ti igatang mo iti arak. Tikunam. Alaaw kung na ito nagibusam iti arak. Taisupe anayon da ito ilakok. Ne, kano dapay kargana data? Maawanan neng! Ay, saan mo nga lalaan dito may sabutilya? Tadapay la kargana ng arak. Aday ta, naurnong kong nagito'y landok kan bote nga ilakok. Iuray ko laangan iti aggatang. Ne, aglako kan samot itibuti kan landok ipag. Wan, tanaga doon tinaurnong ko. Naging inuman ni manong mo. Ha? Agin inom lata ayan ni Manong Aldong. Saan nga agpapaanawa? Abay si ka papanam. Di ta abagatan. Makitong it ka manang. Wala, awan mo't maaramid. Imbag man tadalat ta may sugal mo mat. At dalat ta itad nila kay ko. Anya laki din, igatang mo kay din iti bagas. May mayat no itong it ko, bareng mga bakak. Kat madoble to'y kwarta. O, di adape igatang ko iti sidaan me. Anya lakit din. Anyamat kayo ti pamigsak nagtrabaho iti kalsada. Nudwala ang atuyo ti si daag. Agreklamo ka pailaan, kat isungarod ti adda. Ay, kat isakripisyo mo't kuman ati gumatang iti karne. Hay awan, tigatang ko iti karne. Bakit? Adda na panunot ko. Mapan ka umutang di ta kantina. Ay na, mabainak man laang amapan umutang. Ay sus, iba ka mabayadam no sumangpot Jeremy Tans. Remittance? Adanam na maam a remittance?
Basta, ibagam remittance ni Manong Carlito. Awan tiado a palawag. Basta ibagam dayta. Isumo lagayam adya kung makitkita ni Carlito dito'y lugar tayo. Tanaga-broad met gayam. Wan kaano ba iditi mayap? Mayat mo nga ron ti trabaho na. Ijay katarsa ka no tinapanan na ko na ni Aldong. Ay wan na, nagmayat ija ayan na. Kat ison ti supervisor. Ay nagswerte moten ni Carlito no kasta. Iso nga rod ako nana, nga aging ka saan pa'y ang makapawit iti remittance, umutang kami pa'y dito yung kantinam nana. Ah, bayadan yun tao inton sumangpot di remittance na. Wan nana, Ay katanya nga rod ti utangin niya. Ilistaklat ta nga rodon ah. wan nana. Oy Aldo, anya ti aramiden ni Insyang dito'y balay? Awan ka nung arod ti sidaenda. Kat, inutang ko lang da iti lutlutwag nga adobo. Makipangan pa'y laang dito'y? Ah, aywan na niya. Ay na, kurang pa dito'y kada tayo para kadagiti anak ta. Kato nagpipigsada amangan. Kahit, anya nga arod ti ibagak kiniin siyang. Ay makamukan. Pagawitam, ta saan ana ilakam. Insyang ading ko. Nakaluto ka din ni Manang, mangantayon? Ay kwa. Kurang jay lut-lutun na asidaan para kada tayo. Basit lang ang matisida ah. Mangyawid akla ang basit para kadagiti anak ko apito. Ay kwa. Tinasayaat. Mapan kalat ta umutang dita kantina. Kaya't nakmat ay apautangan di bakit di tang agbanbantay. Ay kat ibagam abayadam inton sumangpet jeremittance ni Manong Carlito. Kasanungay nga adda remittance Ay sus, na- basta inkaan. Ibagam day ta imbagakin ka. Ala, inka na. Ay, sige Manong, mapana ko. Anya, nangabak ka di anak itong it-itay. Kasano yung amo anapanak na kitong itnana? Ay na, kaano ka na yun kaalumabas dito isang wanan ti kantinak. Ay, makikita nakgayam nana. Amok amay, dagiti lumablabas amapan makitungtong eight. Sa anak ana nga ba? Isungarod nga umayak umutang. Amom aya, ngagpapautang nga. Bayadak to inton sumangpot jeremittance ni Manong Carlito. Apay, oray si ka, pawpawitan na iti remittance. Amin kami nga agkakabsat, pawpawitan na nana. Kasta aya. Ay, nagswerte kayo man nga agkakabsat. Ni Manong mo Aldong, arte, ang adda remittance na. Si kamat atong itira, pawitan na latta. Lab na kami ngamin ni Manong mi, nana. Alan pautangan na ko, nana. Ala, basta bayadam inton sumangpet tay remittance yaw. Una na, umay ko bayadan adagos. Nagawid ka kuman Insyang, taadamot kayam iluto makanan niyo. Umay ko pa'y mat ipakita da ito inutang ko, Manang. Ay na, nagadumatan day ta inutang mo. Bagas 5 kilo, karni ti manok kan karni ti baboy. Imbag man ta pinautangan na ka, iti kasta ka ado. Imbagak abayadak to, inton sumangpot tay remittance. Day tati imbaga ni Manong mo Aldong kan ka? Sinuruan na nga rod. Ay sus, delikado ni Manong Carlito. Apay ko maapanunutam day tangay. Saan pa'y mat nga agawid ni Manong Carlito? Hoy Aldong, apay niya impauno ni Insyang amapan umutang. Kat no awan kaya migatang na iti kananda. Kat pangalaan na kumaiti pagbayad na.
Ay kan makaamon tulat taditan Ay na, inyutang yun ni Manong Carlito. Saan namat nga mo? Pudnomot nga awan makam mo. Kundi mo ibagbaga. Al-alwadan may tangiwat mo. Bilibak man kadagijay nga kakabsat lakay. Ay, sino tidakda kamatay mo? Daaldong akin ni Insyang. Apay aya? Kitaam ni Aldong Arte. Nimot ading na nga Insyang manugal. Kahit, anya ko matipagbili bami di dayta. Wana, taure at dabisyo da. Suportaran latay da ni Manong da Carlito. Ay, kasimot angaron ni Carlito no kasta. Sapay masunlaang matpiman. Anya amason asasawa mo dita? Kano kanayon ko ang makita ijay igid ti kalsada ijay ili ang matudtudwan ken maininitan. Ay, ulaw kamot alaklakayan. Kano electrician ijay abroad. Ay, nagkunamot ken ka. Kano hindi kalman lang nga nakita ang nakakaputi nga agbagbag kat iti bataw ta nagpigsa ti tudaw. Sa bali jay nakitam. Adda ijay abroad kunada lang arudan. Kaano pa nga day abroad? Nabayag ka noon kunada giti kakabsat na. Apay, ay, saan nga ron nga isaw niya makitkita? Ay kat sa bali kano dakkel kano ti sweldo na kas electrician ijay Qatar. Ay doblek to manakitaan inton mapanak ag trabaho inton bigat. Nagdagsin da ito ya bato Nih, ninsa mo tatas sa turda ito ya. Nih, paypayapayan lang mait. Ay, apay tatas sa tor. Ay si kakandidata, Carlita. Nih, anya klase sa lunsod da ita tata. Ketsak mo ta talaga da ito eh. Kunadaan nag-abroad ka. Ay, adak pa lang dito yung Pilipinas, tata. Kinapudno na, agaplayak pa lang. Ay, kunada nag-abroad ka. Ay, sapay kumaa, tata. Apay, asino tinagapuan na day tadamag, tata. Isikritok pa ila kuma, ta sa anak pa imot anakapan. Ay, isugamin ti damag. Dahil tagamin ti agwarwara si Baryo tayaw. Ay, kita man lang nga niya, tata. Manula nga bulan na sa anak ka nagawit di baryaw. Kumpormin kay warwaras dadama. Utang ni Insyang 1,000. Ni Mataldong 3,000. Bakit? Ay, bakit kung nagtumot kang kakait? Dinakman disturbon. Tamadamaak nga kwin-kwinta iti utang. Ay akin utang kadagitaya. Ay agasam. Nay, apaw, adda 1,000, adda 2,000, na. Daaldong akin Insyang. Apay ang pinautangam dagitya nga agkapsat. Pangalaan da nga'y kumatipagbayad da. Jay remittance ani Carlitaw. Si Pilit Munto mata nag-abroad ni Carlito. Kano nagsarita kami lang itay, di tailay. Oho, dinakman ang awon iti kasta. Wen, pudno ti kunak. Sigon kini Carlito, agap-apply pa ilang amapan niya abroad. Saan pa yan nakapanaw? Anya? Kituin, kunak man nun nalaing ka komersyante. Ay sos na may saan da ka nagita agkapsat. Ay sos, malugi ak manon no kastawi. Ay, saan kan nga agdawat-dawat kanya kiti pagpuunam? Tatalaga saan kan nga ikan? Ne, apay akurang na ito inyawat mo asweldom. Gimatangak lang matitimay sa abuting arak. Ay salbag,
Ununa umpay ti bisyo ngam ti pagbiagan ti pamilyam. Sos, ingka di umutang dita kantina. Hay nagadon ti utang tayo jay. Ipagam aabayadan no maawat tayo remittance ni Manong Carlito. Ay mabaina kon. Imbag kumamot ano pudno nga day di abroad ni manong mo? Ay, kaano nga tayo nga paiso ti flight na. Umayak man umutang iti. Ay, sana kon ngagpautang kada kaya. Ha? Ulbod kayo magkayam. Kasano ko mga ulbod nana? Saan pa'y mo't anagabrod ni Carlito? Anya? Idarum kayo no saan kayo ngagbayad. Day ta artak nga aldaw kan managtungit nga insyang. Ay kung di nakot iramraman anana. Ay nakasano nga taday to yun. Awanan tilakok. Nabangkrapa ka talagan. Ninsamot Carlito jay magmagna. Ay ipok kawak man. Carlito! Carlito! Apay nana? Umay ka man pa'y dito. Itakayat ka akasarita. Ay, wala nana. Kanay kita niya nana. Saan ka pa'y matgaya managabroad? Ay, agap-aplayak pa'y laeng nana. Ay nabaraw, inyutang da kamutin dagiti kakabsat mo. Ipakita kan kajay listahan ti utang da. Ha? Ne? Ay, nalabos mo dagita tataw. Ay, makangagda kanyak dagita nana. Agbayad kayo iti utang yaw. Sika Manong Aldong. Ne, apaya siya klangay. Awan babay niyo. Sikain siyang. Apay Manong. Puro katungay. Nagsadot ka ngagtrabaho. Sikamot aldaw. Maalampay lang taginong. Nagarot anak mo. Sa anak, iutang-utang nita. Ay, agbayad kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.